Ingasaqaaq, akuerineqarsinnaanngilaq. Annernarpoq aamma pissusissamisoortutut isigisinnaanngilara. Nunatsinni arnat tuusintilikkaat 1960-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilersorneqarsimanerat qaqilerneqareersorlu innuttaasut mamiasuutigeqaat. Angajoqqaat akuersitinneqarsimanngippata angajoqqaatut uanga massakkut inississagukku. Soorunami itigartissagaluarpakka. Nunatsinni TV-kkut nutaarsiassaqartitsinerput sapaatip akunnerani uani siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik ukuninnga namminersortunik attartoriarluni innuttaasunut attartortitseqqiisarnera maleruagassanik unioqqutitsineruvoq. Kommunillu suliffeqarfinnut namminersortunut isumaqatigiissutai siulliit 2027 aamma 2030 akornanni qaangiuppata inuit inissiani attartortut najugaqaannarsinnaassanersut qulakkeerneqanngilaq. Tamannalu toqqissisimananngitsoq inissianik attartortut 400 missaanniittut ilaat Birthe Nielsen oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup innuttaasunut inissiani attartortittagaani akerlerissutaaqisuni maani attartortut ilagaat Berthe Nielsen. Taannalu ernumassuteqarpoq. Toqqissisimanngissutigivara una, qanoq oqassuunga. Piffissap sivikitsuaqqap iluani allamut nuutsitaariataarsinnaaneq. Attartornermi isumaqatigiissummi allaqqasoqarpoq inissiaq Kommuneqarfik Sermersuumit attartugaasoq kommunalbestyrelsillu aalajangerneratigut inissiat qimallugu allamut nuutsinneqarsinnaaneq eqqumaffigineqaqquneqartoq. Tamannalu piareersimaffigineqartariaqarmat kommunimit allakkatigut paasissutissanik ersarissunik attartortunut paasissutissiisoqartariaqartoq Berthe Nielsen isumaqarpoq. Piareersimaffigisariaqarpoq. Allatut tusarnissatut tungaanut. Aamma kissaatiginarpoq arlaatigut aalajangertoqarsimagaangat allaganngorlugit uatsinnut nalunaarutigisarnissaa aviisitigut atuaannarnagit. Nutaarsiassatigut tusaannarnagit. Kisianni qanoruna aalajangertoqartoq qanoruna uatsinnut kingunilimmik iliuuseqartoqarniartoq. Inissiat namminersortunit sanatinneqarsimasut kingornalu Kommuneqarfik Sermersuumit attartorneqariarlutik kommunip inissiaatileqatigiiffia Iserit A/S aqqutigalugu innuttaasunut akikinninngorlugu attartortinneqartuupput. Attartornermilu akigitinneqartoq nalinginnaasumut akigitinneqartunut qaffanneqassappat Berthep akissaqartissanerlugu nalornissutigaa. Eqqarsarnarpoq akiliisinnaassanerpugut taamatut pisoqassappat ilaa. Suu. Aamma paasisinnaalluaraluarpara taakku inatsisit unioqqutittussaanagit, attartornermut akiliutip naatsorsorneqarnerani unioqqutinneqartussaanngitsoq. Kisianni uani oqaluttoqarpoq unioqqutinneqarsimasoq. Taamaattumik kinguneqariaannaavoq qaffangaatsiarujussuarnissaat. Borgmesterilli Charlotte Ludvigsenip KNR-imut oqaatigivaa aaqqiissutissamik ujartuisoqartoq ukiullu naanerani periusissiooreersimanissaq naatsorsuutigalugu. Berthe Nielsenili nuunniarluni aalajangersimavoq. Allanut allatsereernikuuvunga inissianut. Mikinerusunut. Tassa ila oqareernittut ukiut qulit sinnerlugit ataatsimik sinittarfilimmik utaqqivunga. Kisianni kukkunikkut ajoraluartumik marlunnik sinittarfilimmik pisariaqalernikuullunga. Ataatsimik sinittarfillit uani nungummata. Taamaattumik neriuppunga ukiorpassuunngitsut immaqa tulliani qinerseqannginnerani allamut mikinermut nuussinnaassallunga ukunaniunngitsoq allamut. Kommunip namminersortuniit inissianik attartoriarluni innuttaasunut attartortitseqqiisarnera ukioq manna 27 million koruuninik Kommuneqarfik Sermersuumut aningaasartuutaavoq. Nunatsinni niviarsiaqqat arnallumi ernisinnaasut 4500 1966-imiit 1975-imut naartunaveersaammik spiralilersorneqarsimanerat innuttaasut oqaloqatitta amerlasuut tupaallaatigalugulu amiilaajummissutigaat. Innuttaasut naapitatta qisuariaataat ersarippoq. Ingasaqaaq, akuerineqarsinnaanngilaq. Annernarpoq aamma pissusissamisoortutut isigisinnaanngilara. Tusarlugu amiilaajummerpunga. Aallaqqaammut tusarakku tupaallappunga. 1960-ikkunni nunatsinni meeqqiornerujussuaq iliuuseqarfiginiarlugu spiralkampagnamik taaguuserlugu arnat meeqqallu 13-it angullugit ukiullit 4500 naartunaveersaaserniarlugit ima ittunik spiralilersorneqarput. Soorunami tupannarpoq. Taama niviarsiaqqat ukiukitsigisut ikkussiffigineqarsimaneri. Taavalu takorloorlugu qanoq angitigisoq ukiukitsunnguamut ikkunneqarsimasut. Nunatsinni 1965-imiit 1970-imut inunngortut 8090-iusut DR-ip misissuinerata takutippaa. 1970-imiit 1975-imut meeqqat inunngortut 4926-iinnanngorsimallutik. Angajoqqaat akuersitinneqarsimanngippata angajoqqaatut uanga massakkut inississagukku. Soorunami itigartissagaluarpakka. Taakkununnga annernassaqaaq. Anaanatut. Angajoqqaatut. Uanga isinni immaqa soorlu inatsisini ukua vold, taamatulluunniit uanga taasinnaavara. Aamma meeraannaapput. Pigilaarsinnaavara immaqa angajoqqaat arlaatigut tusaaneqarsimasussaagaluarput. Ila tassami paasivarput angajoqqaaviluunniit aperineqaratik niviarsiarannguilluunniit taama pineqarsimasut assut ajuusaarnarpoq qilaaliulluni. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallumi 1960-ikkunni 70-ikkunnilu nakorsanit qanoq pineqarsimaneri pillugit Nuummi innuttaasut oqaloqatitta amerlanerit Naalakkersuisut arlaatigut iliuuseqartariaqarsoraat. Taamanikkut oqartussaassuseqarpallaarnikuunnginnatta uagut kalaallit, taava isumaqarpunga aamma qallunaaninngaanniit utoqqatsernissaq pisariaqassasoq. Pissutigalugu ukua arnat spiralilersinneqartut spirali qanoq annernartigisoq misigereernikuullugu. Kinguaassiorsinnaajunnaarsinnaatitaapput immaqaluunniit peerunikkit heldiugunik meeqqiorsinnaallutik. Spiralilersuisimaneq pillugu qulaajaasoqarnissaa kissaatigalugu tamannalu tunngavigalugu danskit peqqinnissamut ministeriat Magnus Heunicke ataatsimeeqatigerusullugu saaffiginiarlugu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen aamma nalunaaruteqarnikuuvoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa una angut, tassalu Jens Frederik Nielsen Demokraatit siulittaasuatut suliinnarnissaa partiip nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnerminni arfininngormat aalajangiuppaat. Siulersuisuunerit nutaat ivertinneqarmata Steen Lynge taarserlugu Anna Wangenheim politikkikkut siulittaasup tulliatut toqqarneqarpoq. Aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliatut Nivi Olsen aamma qinigaaqqippoq. Taamaalillutik Demokraatit Inatsisartunut ilaasortaatitaat pingasuusut tamarmik partiip siulersuisuunerini qitiulluinnartumik inissisimalerput. Demokraatit Inatsisartuni ilaasortaqarnermikkut siorna kinguariarujussuarput. Qinersinermimi 2018-imi Inatsisartuni ilaasortanngortut arfiniliusut siorna qinersinermi affaannanngorlutik pingasuinnaat iserput. Maannalu isersimaqatigaara Demokraatit siulittaasuat ingerlaqqittoq Jens Frederik Nielsen. Tikilluarit. Qujanaq. Jens Frederik, siullermik, suna pingaarnertut siuttuuninni sulissutigissamaarpiuk? Tassa oqaatiginikuusarput Demokraatini isumaqarpugut pisussaaffeqarluta, qineqqusaarnermut qineqqusaarutiginikuusagut, qinersisartunut, uagutsinnut qinersinikunut, neriorsuutiginikuusagut piviusunngortinniarneri. Taanna sukataarutigissavarput aamma Demokraatini taanna pisussaaffik isigiinnarparput. Partiirsi 2018-imi 5700 sinnerlugit qinersisartoqarpoq. Siorna 2014 sinnerlugit qinerneqarpoq. Partiit qularnanngitsumik suliassarpassuaqarpusi. Ataatsimeersuarnermi qinigaaqqinnissaa naatsorsuutigisimaviuk? Tassami naatsorsuutigisimavara, aamma tuppallersuarpunga tamakkiisumik tunuliaqutserneqarlunga siulittaasutut toqqarneqarama. Tassa imaappoq suliat ingerlanikuusut, ilumoorpoq partiitut affaannanngoratta suliat annertuumik aallartisarnikuuagut. Taakkulu partiinit ikuiseqqinnissaannut suliat ingerlalluarsimasutut nalilerneqarsinnaammata tamakkiisumik tunuliaqqutsiilluta toqqaqqippaanga. Taanna nuannaarutigaara kisianni nalunngilara aamma pisussaaffiliisoq. Suliarparpassuit suli aallartisartussaavagut ersarittumik politikkeqarnerput ingerlateqqiinnarlugu. Demokraatit Inatsisartuni ilaasortaatitaat qinersinermi ataasiinnaap ingerlanerani affaannanngorput. Taamatut ingerlaannassagussi qinersinerup tulliani Inatsisartuni ilaasortaatitarsi ataaseq marluk isissapput. Tassunga killissanngikkussi siulittaasutut suliassaqangaatsiarputit. Qanoq iliussamaarpit? Tassa ilumoorpoq suliassaqarpugut. Kisianni aamma malugaarput suliat aallartereernikuusagut maannakkut inuiaqatigiinniit tigulluarneqartut. Tapersersortigut amerliartuinnavipput, ersarittumik oqariartortarnerput iluarineqarpoq. Kisianni isumaqarpunga aamma qinersisartut piinnarnagit. Ila uagut iluareqqusaaginnarluta oqalukkunnanngilagut. Taamaammat teqeqqumik issialluta tikkuartuinnarunanngilagut, peqataarusuppugut aamma inuiaqatigiinni allannguinermut piviusuusunut aaqqissuusseqqinnissanut allanullu. Taamaammat taamatut immitsinnut tutsuigassuserput attatiinnarlugu akisussaassuseq politikkerpugut. Taannalu soorunami neriuppugut inuiaqatigiit tigulluassagaat aamma takutikkusupparput ilumut Demokraatit inuiaqatigiinni pitsaasumik suliaqarusupput. Jens Frederik Nielsen, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Ilissilu. Angutip 40-nik ukiullip arnallu 37-nik ukiullip umiatsiamik ima ittumik pingasunngornermi unnuakkut Itillimiit Kangaamiunukartut tikinngitsooreersullu ulluni marlunni ujaarineqarnerat unitsinneqartoq politiit arfininngormat nalunaarutigaat. Politiit angallataat Ilik, Issittumi Sakkutooqarfiup umiarsuaa Aina Mikkelsen, Air Greenlandillu qulimiguulia EC225 allallu nammineq kajumissutsiminnik peqataasut ulluni marlunni ujaasigaluarput kinguneqanngitsumilli. Ujaarineqartut marluk suli nanineqanngimmata Itillimiit Kangaamiunut angalasut immikkut maluginiaaqqullugit Issittumi Sakkutooqarfiup politiillu kaammattuutigaat. Maannalu allarluinnarmut saassaagut. Biilit assakaasui aasarsiutit qaammat una maaji aallartikkaangat ikkutereerneqartaraluarput. Nunattali ilaani upernarniaasaarmat assakaasut quasattorsiutit sivisunerusumik atorneqarnissaat immikkut akuerineqarnikuuvoq. Nuummilu upernartorsuummat ulluni kingullerni aasarsiutilersuinersaarsuaqarpoq. Nuummi biilileriffiit ilaannut assakaasunik taarsiiartortut ullumi imaaginnavipput. Kulapeqaagut. Ullumikkut tassa ippassaq ulloq kingulliugami. 15. maj taava ullumikkut 16. Tassa ulapeqaagut. Tassa. Assakaasummi aasarsiutit maajip aallaqqaataani taarserneqareersimasussaagaluartut naalagarput sila kinguartitsisoqattaarnikuuvoq. Siullermik tassa killissaa sioqqullugu assakaasut taarsersornissaannut bestillernikuuvugut, taava politiit kinguartitseriarmata taanna iluatigalugu aap kinguartippagut, taavalu aqqutineriarmat quasalluni kinguartitseqqinnikuuvoq. Assakaasut ima ittut quasattorsiutit qaammat una peerneqartussaagaluartut aqquserngit suli quasannersut apeqqutaatillugit nunatta ilaani sivisunerusumik atorneqarsinnaanerat immikkut akuerineqarnissaa kommunimut qinnutigisarpaat. Maani Nuummi upernarmat immikkut akuersissut ippassaq, tassa maajip 15-ianni atuukkunnaarpoq. Kinguartippoq silassaq apeqqutaanerulluni. Silassami takusinnaagatsigu silassami, qanoruna, nittaattarniarlunilu issilertarniarluni, aqquserngit quatsittartussaammata taamaammat qinnuteqarnikuusimavugut sivitsorumanissaa uku assakaasut ukiorsiutit ataannarsinnaanissaat. Kujataami minillugu nunarput upernarniaasaarnikuuvoq. Silasiortullu upernarniaasaarnera nassuiaatissaqartippaa. Jamen, vi har haft koldt luft nedover. Silaannaq avannaaneersuunerusoq nillertitsisaqattaarpoq. Tamatuma saniatigut nittaaqattaarnikuulluni. Quasattorsiutillu biilit quaaqqisaannginnissaannut iluaqutaasaraluartut aqqusinermik aseqorterisinnaasarmata piffissaq eqqorlugu peerneqartarnissaat pisariaqarpoq. Unitsitaagaanni politiininngaanniit taava 500 kronimik akiliassinneqarsinnaapput, assakaasut ukiorsiutit suli atorneqaruni. Erna Møllerili ernumassutissaqanngilaq. Aasarsiutinilu ikkutereermata. Aasarsinnaanngorpoq. Nuuk Qeqqatalu Kommunia upernarmat quasattorsiuteqarsinnaanerup sivitsornera ippassaq maajip 15-ianni atuukkunnaarpoq. Avannarpasinnerusumili aqqusernit suli quasassinnaammata Kommune Qeqertalimmi assakaasut quasattorsiutit maajip 22-at ilanngullugu atorneqarsinnaapput. Avannaata Kommuniani maajip 31-at ilanngullugu atorneqarsinnaasut. Maani Nuummi upernaarpalaaginnassanersoq imaluunniit illit sumiiffinni aqagu upernaarsiussamaarnerlutit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat tamanna akissutissarsisinnaavatit. Uagut aqagu maanngaanniit nutaarsiassaateqaqqissaagut, isiginnaaqqinniarisi unnullu naalluakutsoorisiuk.